Azul, azul fell-awen, lɛeslama-nwen ɣur Jimmy Sara Cuisine, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-agi ɣur-wen. Ass-agi ad d-nexdem le pain farci-agi-nni diɣen takit. Walit-tt ur yesɛi acemmek, dagi ṭṭfeɣ tibṣelt, rriɣ-as ciṭ n zzit, qliɣ-tt akken iwata lḥal. Akka la tettwalim, rniɣ-as, almi yeqla yakk lebṣel-nni, rniɣ-as ṭumaṭic. Après rniɣ-as dagini ṭumaṭic tebwaṭ, rniɣ-as taɣenǧawt, ur teččur ara mliḥ n sskeṛ, d sskeṛ i s-xedmeɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d ciṭ ifelfel azeggaɣ, ciṭ ifelfel aberkan akked lemleḥ. Sskeṛ-nni ittekkes-as teqseḥ-nni i ṭumaṭic-nni. Dagi ad d-uɣaleɣ ɣer la pâte, sɛiɣ lkas d nnefṣ, lkas d nnefṣ uyefki. Ad s-rnuɣ tabwaṭ n lyaɛut nature-agi-ni akka la tettwalim. Tebɛet-iyi-d kan, taɣenǧawt n sskeṛ, taɣenǧawt n lexmira n temtunt. Ad mélangiɣ, ad mélangiɣ kullec, ad bduɣ imir ad s-xedmeɣ lfarina. Walit-d, xedmet ayefki-agi ad yili tiède cwiya, ya. Dagini ad s-rnuɣ après ciṭuḥ n lemleḥ, ad s-rnuɣ nnefṣ tpakit n la levure chimique, nnefṣ, taɣenǧawt tamecṭuḥt kan, après ad s-rnuɣ lfarina alma teffeɣ-iyi-d la pâte akka la tettwalim di la vidéo-yagini. Dagini à la fin, d adhan kan i d-dehneɣ ifettasen-iw ciṭ n zzit uzemmur, bac ur yi-tettenṭaḍ ara, wa ǧǧiɣ-tt tuli, wali amek i d-tuli. Dagini ad tt-nemsel. Ad tt-nemsel, walit amek i tt-mesleɣ, mačči d tarqaqt mliḥ mliḥ, mačči d tazurant. Walit amek i s-xedmeɣ. Dagi imir ṭṭfeɣ-d aplaṭu, walit amek i s-xedmeɣ nnefṣ, suffɣeɣ-t-id deg uplaṭu akka, ssiɣ-as la farce-nni, xedmeɣ-as dagi le thon, kul yiwen ad s-ixdem i la farce-is akken i s-yehwa. Dagi rniɣ-as lefromaj n tbewwaḍin, d les morceaux, gezmeɣ-t akk. Rniɣ-as lefromaj râpé. Walit-d tura dagini, ad tt-id-neɣleq akka. Twalam tura ayen i ttmesleɣ, ayen i qqareɣ akkin nnefṣ, ad tt-akkagini, ad tt-nqeɛɛed yerkulli. Mi ara d-iḥḍer ntekka-yas, ad s-id-nekkes akk iraren-nni n zzyada. Après, ad d-neṭṭef tagini, neɣ tajenwitt, ayen tesɛam deg uxxam, xedmet-as. Ccɣel, walit-tt après amek ara d-teffeɣ à la fin, dagi ṭṭfeɣ-d d ayefki, d ayefki kan i s-xedmeɣ akkagini sufella. Dagini imir, kul yiwen ad tt-idikuri akken yebɣa. Dagi ṭṭfeɣ ciṭ n ǧelǧlan, ciṭ n ssanuǧ, rniɣ-as azemmur. Yuɣ lḥal lgaz yeḥma mliḥ mliḥ. Rriɣ-tt ar lgaz tewwa-d, almi d-tewwa swadda, ceɛleɣ-as sufella. Dagini akken kan ara tt-id-nekkes, xedmet-as ciṭuḥ n zzit uzemmur sufella, ad wen-teqqim d tareḍbant sufella, ma nniɣ-awen tetteffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. Ihi, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen.